Find them, Jason. Make them pay for what they did to us. Kill for mother. Kill for mother. Kill for mother. God!
Get up, Jason. Find them. Kill them. Hunt them down and make them pay. That's my Jason. That's my special boy. Don't stop, Jason. They deserve to die. Make them suffer like we did. Mommy is proud of you, Jason. But it's time to come home now. Ha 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 ha